Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar buat abang, po, encang, nyak, babe yang ada di seluruh tanah Jakarta sampai di seluruh tanah air Indonesia. Alhamdulillah ketemu lagi dengan Aye Bariki Berinfo. Kali ini Aye mau ngasih tahu nih informasi simulasi kredit terbaru dari Wuling Motors, dimana paket ini dikeluarin ame pihak Wuling Finance. Nah, buat abang, empo, encang, nyak, babe yang tinggal di sekitaran kota Bogor dan juga Kabupaten Bogor, ini paket kredit berlaku untuk OTR wilayah plat F atau wilayah Bogor. Nah, di sini aing agak infoin atu-atu biar abang poncang nyak babe bisa simak. Misalnya kalau abang empok semuanya pengen beli mobil Wuling Confero, ada DP nyang 15%, ame DP 20% nih bang. Total DP nyang ada di sini belum dipotong promo cashback gitu bang. Dan untuk paket ini itu asuransi kombinasi 1 tahun ori, sisanya 2-5 tahun TLO atau total loss. Jadi kalau buat abang poncang nyak babe yang pengen angsurannya ringan, ini pas banget nih bang buat yang pengen beli mobil baru di bulan Januari 2021 begitu. Nah, jadi gini nih bang, misalnya abang sama empok nih pengen beli mobil, langsung dah hubungin aye. Dan juga kalau pengen lihat info yang lainnya bisa kunjungin playlist YouTube Bariki Berinfo. Di sana ada banyak dah video yang pengen abang tahu. Misalnya ada berinfo mobil bekas, berinfo mobil baru, berinfo paket kredit, dan berinfo lainnya. Jadi biar kagak ketinggalan, langsung aja dah pencet like sama subscribe biar kagak ketinggalan informasi dari aye selanjutnya. Pokoknya mantep dah kalau aye ngasih tahu nih begitu. Jadi kan enak nih. Misalnya kalau abang sama empok kagak paham gimana caranya beli mobil baru, aye udah sediain tuh bang di playlist ada namanya tips beli mobil baru. Aye jabarin dari A sampai Z sepengalaman aye dari tahun 2012 sampai sekarang nyemplung di otomotif. Jadi kagak perlu ragu dah misalnya kalau pengen beli mobil ame aye. Nah, mantep kan begitu. Jadi nyok sama-sama dah pencet like sama subscribe, mumpung like sama subscribe gratis. Aye juga makin semangat nih ngasih tahu informasi buat semuanya. Nanti di bagian paling belakang nih ada syarat dokumen yang harus dilengkapin abang dan empok kalau pengen pengajuan kredit. Rata-rata mah sama, tapi mah alangkah baiknya dan enaknya langsung simak dah. Mungkin itu yang bisa Aye sampein. Kalau Aye banyak salah kata atau kelibet kata dalam memberikan informasi kali ini, Aye mohon maaf yang segede-gedenya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam berinfo.